Genesis chapter 22. Bilinen ti Dios ni Abraham nga idatonna ni Isaac. Iti saan a nabayag, sinuot ti Dios ni Abraham. Kinunana, "Abraham." "Adtoyak, Apo," insungbat ni Abraham. Kinuna ti Dios, "Alaem ni Isaac a kakaisuna ken dungdungnguem nga anak, ket inka idiay Moria, iti bantay nga ipakitakto kenka. Idatagmonto kaniak ni Isaac a kas daton a mapuoran." Kabagitanna, nasapa nga insagana ni Abraham ti asnona. Nangbalsig iti kayo a pagpuorna iti daton. Kalpasanna, innalana ni Isaac ken ti dua nga adipenna ket napanda iti disso nga imbaga ti Dios. Iti maikatlo nga aldaw, nakita ni Abraham iti adayo ti nasao a disso. Kinunana kadagiti adipenna, "Agbatikayo ditoy agraman dagiti asno. Inkam agdaydayaw ken ni Isaac sadiay. Agsublikaminto met laeng." Impabaklay ni Abraham ken ni Isaac ti kayo a pangpuor iti daton. Innalana ti immuko ken dagiti beggang a pagaron. Idi magmagnada, kinuna ni Isaac, "Tatang, apay, anakko?" Insungbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaac, "Makitak nga adda dagiti beggang ken kayo, ngem ayanna ti maidaton nga urbon a karnero?" "Mangtedto ti Dios, anakko," insungbat ni Abraham. Nagtuloy a nagna dagiti agama. Idi dumtengda iti disso nga imbaga ti Dios kenkuana, nangbangon ni Abraham iti maysa nga altar. Inurnosna dagiti kayo iti rabaw ti altar. Rinetpetenna ni Isaac nga anakna sana imparabaw kadagiti kayo. Innala ni Abraham ti immuko tapno patayenna ti ubing. Ngem nagpukkaw ti anghel ni Yahweh manipud langit, "Abraham, Abraham!" "Adtoyak, Apo," insungbat ni Abraham. "Dimo sagiden wenno ranggasan ti ubing," kinuna ti anghel. "Makitakon nga agbutengka iti Dios, ta dika nagkedked a mangted kenkuana iti kakaisuna nga anakmo." Inwaras ni Abraham ti panagkitana. Adda nakitana a kalakian a karnero a naisalat ti sarana iti bassit a narukbos a kayo. Napanna innala ti karnero ket daytoy ti pinuoranna a kas daton a sukat ti anakna. Pinanagananan ni Abraham dayta a disso iti "Ti Apo ti mangted." Agpapan ita, kunkuna pay laeng dagiti tattao, "Iti bantay ti Apo adda maited." Manipud langit, nagsao manen ti anghel ni Yahweh. Kinunana, "Siak ni Yahweh ti agsasao. Yantangay ta dika nagkedked a mangted kaniak iti kakaisuna nga anakmo. Isapatak iti naganko a bendisionankanto iti nawadwad. Paaduekto dagiti kaputotam a kas iti kaadu dagiti bituen iti tangatang wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Parmekemto dagiti kaputotam dagiti kabusorda. Dawatento kaniak dagiti amin a nasion iti lubong a bendisionak ida a kas ti panangbendisionko kadagiti kaputotam. Aramidekto daytoy gapu ta tinungpalmo ti bilinko." Nagsubli ni Abraham iti ayan dagiti adipen. Nagkukuyogda a nagawid idiay Beerseba a nangipasdekan ni Abraham iti panagnaedanda. Dagiti kaputotan ni Nahor. Iti saan a nabayag, nadamag ni Abraham a naaddaan ni Milca nga asawa ni Nahor a kabsatna kadagiti annakna a lallaki. Dagitoy dagiti lallaki nga annakna: ni Uz ti inauna, sa ni Buz a kabsatna, ni Kemuel nga ama ni Aram, da Kesed, Haso, Pildas, Hildaf, ken Betuel. Ni Betuel ti ama ni Rebeka. Dagitoy walo ti annak da Milca ken Nahor a kabsat ni Abraham. Ni Reuma a kamalala ni Nahor, inyanakna da Teba, Gaham, Taas, ken Maaca.